Hola chicos, bienvenidos otro día más a mi canal. Hoy os voy a enseñar cómo hacer una de las tartas de queso más fáciles y ricas del mundo. Al final del vídeo os dejo la lista de ingredientes, así que si queréis saber cómo la preparo no os vayáis que empezamos ya con la receta. Lo primero que haremos será poner el queso en un bol grande y lo batimos para que se ablande. De esta manera luego nos resultará más fácil integrarlo con el resto de los ingredientes. Para ello podemos utilizar unas varillas manuales o unas eléctricas. Cuando el queso tenga una textura cremosa, añadimos el yogur griego. A mí me gusta echar este tipo de yogur porque es muy cremoso, pero si lo preferís podéis sustituirlo por yogur natural normal. También agregamos la harina, los huevos y el azúcar. Batimos todo hasta que nos quede una mezcla homogénea y suave. Os aconsejo que todos los ingredientes estén a temperatura ambiente para que se integren mucho mejor. Cuando tengamos la mezcla lista, la vertemos dentro de un molde desmontable con el interior forrado con papel de hornear. Podéis cubrir solo la base o cubrirlo como yo. Queda algo arrugado, pero de esta manera nuestra tarta tendrá un aspecto más casero. Este molde tiene 24 centímetros de diámetro. Lo llevamos al horno que tenemos que tener precalentado a 180 grados con calor arriba y abajo. Lo colocamos a media altura y horneamos durante 50 o 55 minutos. Cuando veamos que la tarta ha crecido y la superficie se pone ligeramente doradita, apagamos el horno y sin abrir la puerta dejamos que se siga haciendo con el calor residual hasta que el horno esté frío. Una vez que el horno haya perdido toda la temperatura, sacamos la tarta y este sería el resultado final. Retiramos el aro del molde y luego con mucho cuidado despegamos el papel. Y ahora de forma opcional podemos cubrir nuestra tarta con mermelada de fresa al gusto. Con mermelada de frutas del bosque o de arándanos también queda riquísima. Ahora voy a probar una porción para que podáis ver la textura que tiene. El sabor es increíble y se potencia aún más con la mermelada. Es una tarta que nunca falla y si la hacéis seguro que sorprenderéis a vuestros familiares y amigos. Si hacéis esta deliciosa tarta de queso o cualquier otra receta de mi canal, no olvidéis subir una foto a las redes sociales y etiquetarme para que pueda verla y escribiros un comentario. Acordaros también de dar un me gusta y compartir porque así me ayudaréis a seguir haciendo más recetas. Y si aún no estáis suscritos a mi canal, os animo a que lo hagáis y le deis a la campanita para recibir las notificaciones de mis nuevos vídeos. Os espero en la siguiente receta. ¡Hasta la próxima!